gue beli ini buat apa? Gak tahu, gue juga gak tahu kenapa gue beli ini. Tapi kayak gue pengen gitu, gue mau, gue harus punya, jadi gue beli. Terus ya udah, akhirnya gue beli kan. Tuh, itu yang gue beli. Gue juga gak tahu kenapa, kayak tapi bagus aja, lihat deh. Aduh, bagus banget. Tuh, lihat. Aduh, kayak gak butuh alasan. Pas gue beli kayak seneng aja, jadi gue beli. Tuh, bagus banget kan. Kayak aduh, gue juga gak tahu kenapa gue beli ini. Tapi kayak gue pengen gitu, gue mau, gue harus punya, jadi gue beli. Terus ya udah, akhirnya gue beli kan. Apa kayak tapi bagus aja, lihat deh. Aduh, bagus banget. Tuh, lihat. Aduh, kayak gak butuh alasan. Pas gue beli kayak seneng aja, jadi gue beli. Tuh, bagus banget kan. Kayak aduh, apa kayak tapi bagus aja, lihat deh. Aduh, bagus banget. Tuh, lihat. Aduh, kayak gak butuh alasan. Pas gue beli kayak seneng aja, jadi gue beli. Tuh, bagus banget kan. Kayak aduh.